Paqliqsaer tiq ghaq ngaq-euq irkanr hawqdzaq dzaqle-awq laer kur gar Yeqsur ir-euq mae. Irkanr lafkhoer urler-awr hawqdzaq dzaqtaf ler-euq mae. Zaqdeuq-or, lafnyir dov-ir-awq kawrkawr-aer, gaqlar mya laq? Dov-ir-awq. Zaq heudeuq-anr aqjox ghae nae ceuq geuf paq maqsiq nga. Aqbur bur gar aqjeq janrlar laq? Maqsiq-a, maqsiq teu-aq. Aqbur heughaq aqjeq mrluf lar? Tsawrhaq heughaq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan ghaq ngeur law nar, aqyawf-anr toeqciv luf aqbur teughaq aqsurghaq nga laer khawf siqnya taef-a. Aqjox-aer yawdaef daeflaf-eu gar khawf siqnya taef-a. Zaqmiq heughaq aqsurghaq laer ngar siqnya ma, Sirmoq-or. Ngar nawq-anr tiqjeq aernaeq nya. Pyur parnaeq-eu ghaq-anr dzirdzov dav-eu nyiq ghaq jawr-eu mae. Tiq ghaq 500 byav dav-awr, tiq ghaq 50 byav dav-eu mae. Aqyawfnyaf tiqjeq ciqkhof-eu maqanr nga laer hawmawr-awr, nyiq ghaq-anr luf dzirdzov pyaeqnaeq ngae, aqgeu ghaq aqyawf-anr gaq dzaeq-eu jeq nya? Ngar noeq-eu ghaq dzirdzov dav dzaeq-eu khoerghaq gaq dzaeq taef-a. Nawr noeq-eu tsaq mae. Zaqmiq heughaq-anr nawr mawrluf nga. Ngar nawq-eu nymr uvlar ngae, aqkuir dzuif-ir cuf maq ciqnaeq laf-a. Aerkhawf, aqyawf-euq myavbir ngaq-euq aqkuir-anr biza dav-awr, uqduq tsaevkanr nae sivshawr naeqlaf-euq mae. Nawr ngaq-anr hageuf ngae maeqcur maqcur naeqlaf-a. Aerkhawf, aqyawf larkeuv nar, nymq-mr keuvni ngaq aqkuir maeqcur curluf mae. Nawr ngaq uqduq tsaevkanr tsir maqlaeq naeqlaf-a. Aerkhawf, aqyawf ngaq aqkuir-anr tsir yawshaw laeq naeqluf mae. Ngar nawq-anr aernaeq nya. Aqyawf-aq, iqbax ghawqmyani-anr nae yabuq-ir-euq mirnae gaqdui dui mae. Iqbax uicuiv-anr nae taef-aer buq-ir-euq tsawrhaq uicuiv taef-aer gaq-eu mae. Nawq-euq iqbax pyaeq ghaq-euq ma. Nawr jan-eu jeq nawq-anr kakhof-eu mae. Nuisar of luf-ur.